Киистэр былырын былырын сайын кэллэхтэрэ дии Московскай сопхуостан кэлбиттэрэ. Хас киһи аҕалбыккытай? Сүрбэ. Билигин хас баар? Билигин 15 баар. Онтон түөрдэ самец, 11 самка буолар. Билигин холобура буоһатыы барбыта? Баһайын буоһаабыттара, онтон буоллаҕына миэхэ алтата буоһанан турар. Онтон биэһин буоллаҕына оҕо буолан кыайан буоһамматахтара. Эһиил биирдэ буоһаналлар. Хас ыйынан төрүүр? 9 ыйынан биирдэ төрүүр киис. Аһыыллара сииллэрэ хайдах? Аһыыллара сииллэрэ тэһин бир биһи кыллар бу курдук аһыы тураллар. Улахан хаппырыстара хоқ курдук астарыгар. Тугу сииллэри? Эт аһылыгы основном сииллэр ордук уонна балык. Хааһы. Кыһыны бу утепленный домиктарга хатан туоруллар кинилэр сайыннары кыһыннары маннык домикка олороллор холобур кинилэр. Утепленный долар Утепленный. Иһэ бол ити кытыыта иһэ барыта от толору оттоох болар. Ол иһигэр кинилэр уйа курдук хастан бол иһэр сыталлар. Былырыыҥҥы кыһыҥҥыны туораан таххыбыттара наһаа улаханнык хайаабатах былырыын ичигэс да этэ. Тыа сиригэр маннык звероферманы тутуу туһалаах дуо? Наһаа эстэн хаалбата буоллар диибин звероводствоҕа үллээбиппит биһир ааттаах дьиэлиин үйэбит тухары үллээбит пиэрмэлэрбитин холобурунньук билигин олох аҕыйаатыбыт биһиги. Ону биһиэхэ улахан туох даҕаны көрүллүбэтиттэн сөҕөбүн дьэ уопсайынан зверовод өттүгэр. Би урут даҕаны баар этэ холобур ити сылгыһыттарга диэн холобур туох би семинардарга диэн туруорса сатаабыппыт эрдэ били туох көрүллэр этэ дигиннэргэ бачча үллээбиттэри буоллаҕына били компенсация курдук харчы бэриллэр этэ. Ото зверовод өттүгэр оннук олох көрүллүбэтэҕэ. Үлэлиир условията олох үчүгэй буолуон наада основном тыа иһигэр биһиэн ручной барыта. Аны эдэр ыччат холобур биһиэхэ кыайан кэлбэт. Һин туох эрэ механизациялар биһиэхэ эбии киирэллэрэ буоллар холобур эдэр ыччат биһиэхэ һин тохтуон сөп. Манна һин олохтоох оҕо элбэх буоллаа дьэ холобур. Ону һин уонна хамнаһа үчүгэй эбитэ буоллар диэхпин баҕарабын.